Ansteckt. De Dokter Hein is op'n Posten. De Sünndagsdeenst warrt Schweit em kosten. Doch still vergnöögt un ahn Verdruss, so klappert hei von Huus to Huus. De letzte Huusbesöök is maakt, un as he an sik runnerstraakt, dunn süht hei, o Herrjemine, de helle Antog ganz vull Flöh. An sik is selten hei verlegen, doch jetzt zerbreckt he sik den Bregen: Wie maak ik dat an'n besten bloß un warr de Biester wedder los? Doch Dokter Hein, de denkt sik wat. To Huus, dor stört he foorts in't Bad. He lött den Hahn vör dull ok lopen un warrt na siene Fru nu ropen. Dunn sett he sik, o Mann, o Mann, mit de Kledaasch ganz in de Wann. Sien Fru, de kickt em komisch an: Wat, du mit'n Antog in de Wann? Ik müss mi so veel Flöh inköpen, de mööt ik ierst in de Wann versöpen. Dat Tüüg, mien Deern, dat Best warrt sien, steckst du gliek in de Waschmaschien. Dunn hett sien Fru fatt düchtig lacht: Ik harr al an wat Slimmes dacht, womit sik doch so'n Doktersmann noch nevenbi ansticken kann.